Kami mohon maaf, kami ucapkan mohon maaf kepada masyarakat yang merasa terganggu dari keramaian karena kami lagi mengadakan pawai pada Pabuaran, dan kami mohon maaf kepada pengguna jalan sekitar. Bagi masuk